Club Junta Building Kiyambe Jojo Bwanji programu yathu ya lero ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli ndine wa DJ Rod na Munyanani pano pa Radio Lomwe akatundwa na mando kutulukiranso ndiye musatalikire ya mukhali pamenepo ndondo chapati 2 kutulukiranso atabweresa ndondo chapati 2 Jambirira ni mafuna kuti ndiyankhule ndinonse amene mansatira Munyanani Road ne pa Radio Lomwe ndimanena nthawi zonse zambiri kuti ndili ndi mafanzo ochuluka kwambiri amene amasatira Munyanani Road ne kuchokera pa Twitter, kuchokera pa YouTube, kuchokera pa Instagram, komanso sayiwalanso pa TikTok, WhatsApp group komanso pa Facebook. Mukamusaka Munyanani pamenepo mumpeza. Ndiye timangofuna kuti tiyankhulane ndi amalawi wonse amene amankonda Munyanani ndi kumusatira kuti yatulukiranso programu imene ya ndondo chapati 2. Ndifuna kuthana ndi ndondocha zonse za mapazi a volume. Ndondocha za mapazi a volume ndikufuna kuzisambwaza. Sindimakonda ine kunyoza akulu. Bambo anga gogo anga nanduza kuti mwanawe ukazaona munthu wachikulire usazamunyoze. Ndiye kuli ndondocha zimene zikumanyoza kwambiri. Kumunyoza Professor Arthur Peter Muthalika anayamba nthawi ya campaign mpaka na kufika lero sakukhutisidwabe sakukhulupirirabe kuti Professor Arthur Peter Muthalika ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi. Chimenecho kwa iwowo sakukhutisidwa ndipo afika point yomanyoza. Koma bwanji mundilole kuti ndisanapite kutali ndithokoze achipani cha UTM, ndithokoze media ya chipani cha UTM, anyamata mmaziwa ndale, anyamata mwadekha kuona ntchito za Mr. Nkulukuta Moyo kuti kodi Nkulukuta Moyo ziko lialiyendesa bwanji. Ndithokozeso achipani cha PP komanso ndithokozeso anyamata nonse amene mayankhuliraso ngakhale chipani chija cha hodya zake alibe mulandu mwadekha chinyamata. Sikuti muzipani mmene mulibe achinyamata yayi, koma pali ndondocha za mapazi a volume zimene zikusokosabe pa social media mpaka na lero sizikumvesesa yayi. Komanso ndimafunanso ndinene pano kuti Jenny Ansah uja musamphwekese nayenso ndi Malawi, Alfred Gangata ndi Malawi, a Ben Phiri ndi Malawi, a Charles Mchacha ndi Malawi. Chifukwa ndondocha zafika point yomanena kuti ife timanena musavotere Mr. Nkulukuta Moyo, musavotere Professor Arthur Peter Muthalika. Chifukwa mukavotera amene ndiye kuti ziko liata azayendese ndi agangata. Chifukwa mukavotera Mr. Nkulukuta Moyo ziko liata azayendese ndi nyamata uja ndani uyu Chisale. Ndondocha zikuyankhula choncho. Ndiye ndimafuna ndifunse pano, ndiyankhule pano kuti kodi inu Chisale iyi ndi Malawi kapena ndi Mozambiki. Ndimafuna ndifunsane ni ndondocha za makutu atali za mapazi a volume. Jenny Ansah ali pa ground kuyenda pena paliponse kuona mavuto a Malawi ndipo kuphatikizapo Jenny Ansah akumapita ndi kumagawa chimanga. Amene ndiye ndi mzimayi azikhala munthu olimbikira kwambiri, mzimayi wakuziwa kubereka.
akundikumbusa mai Joyce Banda mmene adaliye pa upresident mmene amagwirira ntchito. Amayi ndikukuyamikirani pano musasiye yayi. Ngakhale kuli ndondocha zina zake zikusokosa pa social media. Komanso ndimafuna ndi awuzenso achisale kunena kuti ntchito zimene mukupanga chisale musafoke musabwerere mbuyo chifukwa cha ndondocha. Kuli ndondocha zina zake akuti zimayankhulira chipani, kuli ndondocha zina zake akuti zimayankhulira ma president yawo, koma ndondochazo tinene chilongamu zikusokosa. Zikusokosa ndondocha. Kaya sizinadye kaya mbuye wawo usakuzipasira kaya kuzipasira zochuluka kaya, ndiye zikusokosa ndondocha. Ndondocha za MCP ndiye zikusokosa. Komanso tinene chilongamu pano kuti ku MCP kuli anthu oganiza bwino kwambiri. Ndipo akati ayankhule pano akumayankhula zinthu za nzeru kwa basi ku MCP. Ndipo akuchita kumavomereza kuti yaiya ife wathu adaluza, amalawi adapanga chisankho basi. Ndipo ku UDF kuli anthu anzeru kwambiri ku UDF. Akati ayamikire kuti yaya akuluakulu tinene chilungamo Mr. Nkulukuta Moyo ziko lyamba kuyendesa bwino kwambiri. Komatu ndikuti kuli ndondocha inu, kuli ndondocha. Ndiye pakuti paja amanena kuti anthu ife tidabadwa osiyana. Kuli ndondocha zimene sizikufuna kuvomereza mpaka na lero. President ya ziko la Malawi adanyamuka kupita ku South Africa. Koma ndondocha atusikulira kwache. Ndondocha ndiye zalira. Ndondocha ndiye zasokosa pa social media. Eti manena ife musavotere Nkhalamba. Eti manena ife musavotere amene uja. Azizangodwala ndiye ndimafuna ndizuze ndondocha. Kunena kuti kwanu palibe amene amadwala. Kwanu palibe amene adapitapo ku chipatala. Ndimafuna ndifunse inu ndondocha inu. Ndondocha za MCP zimene zikungolubwa mpaka na lero, zimene sizikuvomereza kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wa ziko la Malawi. Ndimafuna ndikufunseni kuti kwanu inu azigogwa nothyoka mano aja samadwala. Mutukwanisatu mafupa amakolo anu. Ndikunena atu ndi ino amene mmanyoza Professor Arthur Peter Mutharika kumanena kuti yaya akudwala wakalamba akudwala. Ndondocha za kwanu zija zimagogo zanu zotuwa zili mbu. Mwana opusa amatukwanisa makolo ake. Anthu ochuluka kwambiri ndiyimbira foni ndimafuna ndikumveseseni ndiponso ndibwere pano ndikutambasula bwino. Ndinatulusa ndondocha part 1 ndipo ndimamuyankha wina wake. Ndiye anthu ena anabwera ku inbox kumandifunsa kuti amunyanane mwatisambulira chani ife ayawo. Pepani ndimafuna ndikuzeni kuti ine sinasambule ayawo ndipo sinakhuze mtundu ayawo ndilibe nawo chifukwa. Koma paja amanena kuti mwana akakhala opepera nthawi zina amatukwanisa kholo. Ndakhala ndikuyankhula nkumanena ndipo ndinayankhulamo maonena kuti muzaumvera fungo upresidenti wa kuchiyawo. Anthu amenewa amawu amenewa awanyasa kwambiri. Amaona ngati ine munyanane ndatukwana kwambiri ayawo. Ndiye ndimafuna ndikuzeni kuti ineyo ndikupepeseni nonse ayawo. Komano ine sinimakamba inu yaye. Komanso ine sidafotokozepo za mtundu wa ayawo yaye. Kunena kuti ayawo ndino opusa ayi. Koma kuli anthu opusa ochokera ku Ubeneko kuchiyawo. Ndi amene akufuna kuti azitukwanisa mtundu wa chiyawo. Kuli ana amene anabadwa kuchokera kuchiyawo. Ndipo kuli ana anzeru kwambiri kuchokera kuchiyawo. Ndipo akati apange zawo kuli Asalo. Kuli Asalo, Comrade Salo, akati alangize mtundu wake omwe amatha kuulangiza. Koma kuli ndondocha zimene zimafuna kuti zibwere apa. Nthawi ina yake ndondocha ina yake idakambapo maonena kuti ayawo ndife opepera chifukwa tavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo ninazuzula kuti kodi kwa ayawoku mukumaganiza kuti ayawo onse angavotere atupere? Maganiza kuti atupere onse angapangiza ofuna zanu?
ndinazuzuzulapo zimene zindondocha zimene zimbuyo. Kuli Amasauko Banda, vice president wa Malawi First, akati ayankhule azuzule amazuzula koma ndiochokera ku Chiyawo. Ndiye mafuna ndikupepeseni ayawo nonse amene maona ngati mwina mwake ndatukwana inu. Iyayi kuli ndondocha ku Chiyawo uko, kuli ndondocha zimene pano zikulira pano, ndondocha zikulira pano. Ati chifukwa chonena kuti ayawo nonse simudavotere atupere. Ndiye mafuna ndizuze ndondocha zimene zikunena kuti palibe tuntundu umene ungazapangise nziko lino la Malawi kuti president ochokera ku mtundu umene wawine. Ngakhale olo alomwe akadakhala kuti ndi alomwe okha amene avotera Professor Arthur Peter Mutharika sakadawina. Olo achewa akadakhala kunena kuti achewa okhaokha ndi amene adavotera makamaka uyu ndani Chakwera. Kudali munthu wina chopusa kwambiri oganiza mopepera chinzima ichina chakenso, ndondocha ina ya chikazi amene ankapita kumayenda m'misonkhano ndikumanena kuti achewa ife talembesa ambiri kwa basi, achewa ife talembesa ambiri kwa basi, motero kuti Lazarus Chakwera awina chifukwa achewa ife tilipo ambiri. Ankayankhula zimenezo anthu opepera, anthu oganiza mopusa, achina Jesse Kabwira, achina Chimwendo Banda ankayankhula zimenezo achewa ife talembesa kwa basi, motero kuti amakafe Chakwera pompano awina. Ndiye mafuna ndikambe pano kuti kulibe mtundu umene uzawinise president ochokera ku mtunduwo, kulibe mtundu umene uzawinise president ochokera ku mtunduwo. Alomwe alipo ambiri koma sangamuwinise Professor Arthur Peter Mutharika, achewa alipo ambiri koma sangamuwinise makikafe Chakwera. Ndi chifukwa chake mwamuona Chakwera ali m'miyendo mwamba kangala, chifukwa cha ndondocha zoyankhula mopepera, zoyankhula mopusa. Chifukwa choyankhula mopusa lero pano ndi kuyankhula pano makikafe Chakwera ali kunja kwa boma, chifukwa kuyankhula mwa mtuzu kwa Chimwendo Banda, chifukwa kuyankhula kwa mtuzu kwa nzimayo uja wakulilongo uja amanena kuti ayi pano pa ifeyo tamutenga Chakwera akhala president wa muyaya. Maika Thumba adazayankhulapo zimenezo, anthu oganiza mopepera kwambiri. Basi Chakwera yazangokhala president wa muyaya wa ambuyache, lero Chakwerayo ali kuti. Ndimafuna ndi afusa amayi amene amayankhula zimenezi. Ndiye lero ndikamazirangiza pano ndondocha zina zake ndikumazuza kuti kutereko inuyo ndondocha inu simukuziwa chimene mukuyankhula. Ayawo atakhalapo ochuluka bwanji sangamuwinise atupere. Mukamafuna kunyoza, mukamamunyoza Professor Arthur Peter Mutharika, muzizowa kuti ali ndi anthu ake amene adamvotera ndipo anthu amamukonda. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika uja ngakhalebe mukumaganiza kunena kuti ati mavoti amene achitika ati DPP yachita kubera. Ndondocha zimenezo zochokera ku chipani cha UDF. Ndanena kale kuti ku chipani kwa UDF kuli anthu oganiza mwa kwabwino mokuya kwa basi, koma kuli ndondocha zina zake zochepa, ndipo zilipo zochepa za mapazi a volume zikumabwera apa ndikumasokosera pa social media. Ndimafuna ndikuuze ni president wa chipani cha UDF sangawine chifukwa chona kuti amvotera ndi ayawo okhaokha. Ngakhale mafasa nkumatukwana ayawo anzanu kumanena kuti ayawo inu ndi anthu opepera eti makuuzani mwakuti. Komanso pali ndondocha ina ake sonayonso yatulusa audio yawo. Iya koma imene sindiyankhatu. Zoti ine ndizikutchukisa ni ndondocha inu nkumakutchulani maina. Imene yokhayo ate sindiyankha. Inu nonse amene inu amapazi a volume inu sindikuyankhani ayi. Rodine munyanane, Rodine andabwera kuzakhala. Tasiyani kuyankhula mopusa, musiye kuyankhula mopepera, musiye kuyankhula mombwambwana. Jeni Ansa ndi munthu akhoza kuyendesa dziko la Malawi mmene anayendeserapo Mai Joyce Banda. Ngakhale olo president wa dziko lino akungogona ku Page House, ngakhale olo akungogona ku State House, ali ndi anyamata amene akuthamanga pa ground. Ali ndi anyamata amene akuthamanga pa ground simunaone. Kodi pamene Professor Arthur Peter Mutharika adapita ku South Africa dziko linayima? Dziko linayima. Ndimafuna ndikufuseni inuyo amene mukunena inu kumanena kuti aye Jeni Ansa akuyenda akugawa chimanga, mumafuna azipanga chani? Koma anthu amapazi a volume awa
bwanji mutolere kuti ndifikenso pachitakale ndichenjeze kwa polisi amene amayang'anira munthu akumenyedwa, munthu akulandisa fetereza wa amphawi, pamenenso Mr. Nkulukuta Moyo anabwera poyera kuzanena kuti amphawi muzigula fetereza 10,000. Koma kuli zisilu zina zake za mavenda, kuli apolisi ena akakugwirizana ni mavenda ndicho linga choti azitenga fetereza uja azitigulisira ifeyo pa mtengo odula, iwo amutenge pa mtengo wa 10,000 kenaka atembenuza fetereza moja abwerese kwa ife atigulisire modula. Ndiye mafuna ndikuuzeni apolisi apa chitakale amene mumakhala ndithu pamulanje paboma, ndimafuna ndikuchenjezeni. Ndimafuna ndikuchenjezeni kunena kuti zimene mukupanga zisizoona apolisi. Sizoona zimene mukuchita inu apolisi, nkumaonerera mavenda, nkumagwirizana ni mavenda mpaka nene kumagula fetereza, ndikumamenya mpaka point kumamenya anthu osauka. Ndiye mafuna ndikuchenjezeni apolisi apa chitakale pamulanje paboma makamaka kuti simunagwire ntchito yanu yabwino yayo, simunagwire ntchito yanu yosangalasa mtundu wa Malawi. Video imeneja yayenda ndipo yatipeza ife amunyanane. Tamva chisoni kwambiri munthu akumenyedwa ni mavenda. Komanso anthu amene mudali pamene bwino osauka ino, anthu amene mudali pamene pamene mafuna kuti mupindule ndi nkhani yokagula fetereza wa 10,000, nzanu akumenyedwa akulandisa fetereza kuchokera kwa mavenda, inu yokungokhala ndondopwiro kumangoyang'ana. Inunso nanu muli nazo mphamvu anthu osauka inu kulandisa katundu wanu. Bwenji osapanganira mavenda ndi kuapinda zenizeni ndi kuaphwanya zenizeni. Mukaona kuti pa ujani pa station pogulisidwa fetereza po, pa depo imene pakugulisidwa fetereza po, pafika mavenda ndipo akukusokonezani mavenda. Pangani zonena zoti mwaphike zenizeni amenewo. Kaya pali wa polisi akungoyang'anira mulandeni nthiko wacho ja mumutibule nawonso. Chifukwa pali apolisi eno pwetekesa mtima kwa basi. Zinyengo zakumayambisaso ndi apolisi. Zinyengo zakupanga ndi amene wa mavenda. Ndiye mafuna ndikuuzeni niyo mavenda mukutukwanisa Nkulukuta Moyo. Ndi mafuna ndikuuzeni inu mavenda inu mukutukwanisa Nkulukuta Moyo. Ndi mafuna ndikuuzeni mavenda inu apolisi inu mukutukwanisa Professor Arthur Peter Mutharika. Mugwire ntchito imene inu mudalemberedwa, mugwire ntchito yothandiza Malawi osauka. Ngati Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula kunena kuti fetereza iyi ndikufuna agule anthu osauka. Ndiye inu mukumapita nkumatutana kuno njinga moto zanu nkupita pamenepo ndikukafika pamenepo. Ndiye mafuna ndikuchenjezeni anthu nonse amene mmapita ukafuna kukagula fetereza mwa chilungamo kunena kuti mukaona kuti pamuzipo pafika mavenda, chonde panganani mwaponde mwaphike zenizeni. Kaya lipo 7 kaya lipo 10, inu anthu osauka inu mwachuluka. Anthu osauka ife timakhala anthu ochuluka. Pamene mavenda wamakhala ochepa, akafika pa depo po tientilandise fetereza tiaphike tiakondoweze zenizeni. Asati nyase mavenda ife ya. Komanso mafuna ndinene ndi inu apolisi apa mulanje kunena kuti nkhani imene yachitika pachitakale muirondoloze, ndipo mavenda amene aja amene amamenya munthu amene aja mumupange zonena kuti mavenda amene aja mumange. Ngati simumanga amene kutibweresera ujeni ripoti kachiwiri nkutuza ife amunyanane kunena kuti nkhani imene simunaikoke. Ndimafuna ndikuuze ndikusambwazani akuluakulu, ndiye ndikukondowezani, ndipo ndiye ndikuphikani ni mawu. Chifukwa ine nimaphika ni mawu. Inetu ndikuuzeni chilungamo, ine sinimamuopa wa polisi. Ine wa polisi ndilibe naye ntchito. Chifukwa wa polisi yo wadyesapo mbuzi. Chifukwa wa polisi wangokhala wa polisi koma wadyesapo ng'ombe. Wangokhala wa polisi koma walimapo kumunda. And moreover kuvutika kwa kumunda wa polisi yo amakuziwa. Ndiye musamanyade ngati munangofikira kuamba ntchito wa polisi yae. Musamanyade ngati nthawi imene mukapanga simunadyepo terere inu yae. Mwadyepo so inu so nkuti ongodyera so nchere so inu. Apolisi ena inu mwadyepo nkuti ongodyera nchere inu. Ngati ndikunamizira ni munditsutse. Ndiye tisamapangane nkhaza toka yae. Amalawi waye Amalawi toka nkumapangirana nkhaza. Ndiye mafuna ndikuuze na polisi apa chitakale pamulanje boma kunena kuti musango khala kumeneko kumangodya nyemba ndi akaidiya. Kususukaso inu ya polisi inu kususuka inu.
mukaona kuti winacho abwezeredwa sima ya mazira adi nkaidi mmaitenga nkutafuna inuyo apolisi osusuka iyo ndiye mumulande munthu nsima ya mazira mufike so pogulisa fertilizer so mupangane so ni mavenda so mutibere so ndrama za fertilizer apolisi opusa makhala kwanu simunadi masira amo ndimo wa basi mukangona nsima zochokera mizi basi bize basi kumatokosa mwati muone ngati mulibe mankhwala mukati choncho asima iyi si tikuiona bwino iyayi muitenga mukaidie maofisi musiye zimenezo kususuka basi milomo yanu ya itali kususuka basi apolisi ena inu kwanu simudia inu iyayi koma basi kulawirira basi kodi lero ata abwerese nteza lero ni ndani kupusa apolisi inene munyanane tu road nendapita Kapena